mandikwenzela umzekelo wami very historical person. Yes. I like to look at history ngolunye uhlobo. Yabo kukhweli bale silazi kakhulu ityala lamawelo. Phayana indlela ebeku it's a movie scene, right? You seem like umuntu uvelapha like bekuhanjwa isithili ngesithili. Uyabo ukuze bafike kwelatyala lixoxwe elatyala bekhona. You understand? So they had to do the same thing. Kufika iscene kume engqondweni ethi mhla ukhulile. I mean ulento zamani unzotho utata wamawele ne efikela sisigidima sobana unkosikazi wakhe uphathekile ne ithi ngxelo xa ibhatyi mfundini uye kwasiyazi uyabo ayokulungiselela into ethile. You understand? So xa ulijonga ukubhala kwalo ibali uyubona uba hayibo lo muntu kuthiwa usuke eqhoboshani seculo wayobheka ngaphi zazingekho imoto ngelo xesha. You get my point? So you do understand ubana aba bantu they had to move from this place to the other place so that they can get help. And apho bebefumene khona uncedo bebengayazi ubana nangaphambili bazawufumana uncedo because the very same guy owamnika amachiza lobana nika unkosikazi wakho okuthile ukhulile ngunyana kaMajeke. uMajeke ngulo wakhupha ubulumko mhla uPhalo ebuya eSuthwini ne xa ebuya eSuthwini ufika kukho indlu ezimbini ne uthi kubo sizawumbeka lo mfana abe ngukumkani kodwa kufike ezizindlu and ezizindlu azifiki izicela umthatho uPhalo wonakalisile amantombi mabini amithi. You understand? So uthi kubo asinokwazi ubana sibachithe phansi lemizi because ekugqibeleni sawubonakala ngathi yilendlu ngenamthetho. Uvela sesithi intoni enkulu phakathi kwesithaba sekumkani nesandla sakhe sasekunene of which esasandla sasekunene sisobamba umkhonto nesithaba sakhe sibalulekile. You understand? So kwathiwa kuzawubakho indlu ezimbini, kuzawubakho ikomkhulu kubekho indlu yasekunene. Yilanto yathi ke ngoku xa befika amabhulu bayibeka ngoSiskay noTranskay. You understand? Exactly. So uMajeke ke ngoku wazala ukhulile uzoxazulula ityala lamawele ubana nakaloku inkulu ngezenzo. You understand? So boba buchule efana basibulungise and busuka kwezantlalo. La ntlalo ibangwa yintoni? Language, interaction ubana nobungqina obuvelayo buthi ubungqina obuvela kwelicala buthi siyaweva lamacala omabini kodwa ngoku kwenzeka isisombululo sesithi and befana ubana bona basibonanga isisombululo mos. It's not like basigcina kubana hayi masilungise ngolu hlobo sibona baye bayofuna amatiletile ngapha nangapha ingcebisi asina yasibhida. So I think we should apply that mentality when it comes to us having to resolve issues based on a cultural aspect. And most of the time, Tina, I don't blame it because our system has replaced a lot of things in terms of our own traditional ways of doing things. I understand. And we can say quite a mouthful. Yeah. But let us understand what is required for us to bring a solution to a problem. Because at the end of the day, sizawuthi ndizawuyenza ngokwam ne kanti le ngqondo yakho ufuna uyenza ngayo it's the right mind but you're not the right person. Khawuyiphinde futhi kuyenzeka uba into wena ube nobulumko bayo kodwa kufuneka ngithintwe nguwe ngezandla wena ke ngoku indawo yakho kufana bana uqwecela ubana lo nikwe igunya lobana makayenze lanto leya mfundini ukuthi ndikubona ngathi siza kwenza ngolu hlobo yabo. So that ungazubana because ibanga izothi into yobana ndithi mandenze umzekelo ne kungena omnye umfazi apha endlini yabo azoba ngumfazi endodeni yakho. You understand? Ndikhona ukhona. You understand? It's not like awunabo ubulumko wena ne and it's not like ubabulumko bakhe abuzusebenza but ke ngoku he's not the rightful person.
for the job, because already there is a person for the kaloku job. ngoku ndive there's this term ebizwa ngokuba I'm a serial hustler. They want to do everything. Literally, I want to be an editor, I want to be a producer, I want to be here on the mic, I want to do everything. And where does that lead you? You collapse. That's where now the NDT, teamwork makes the dream work, ne? True. And in most cases, when you look at us as the dysfunctional society, yes. Our dysfunctionality is based on us having to organize ourselves. Where we trying to gather around and put powers zonke zobana, let us make this house stand. You'd find that there's a person who say, I can do it all. From the foundation. I can do it all. Ne? And then we'll be like, are you being serious? You can do it all. Okay. Do it all. You understand? You get my point? Yeah. Now, ababantu ba conflicted in terms of, one, most of the time, those people read the Bible too much. And they think whatever Jesus could do, they can. And Jesus did that just because he was assigned for that position. I understand? Yeah. Ukulile, uba he was assigned to solve that problem, he never knew. Yena, his only assignment was ukwazi umthi uba usebenza kanjani, not the wisdom part. Yeah. But just because there is certain things that we do not know about who we are, unless we walk the journey, unless there's somebody who says, what do you think? He hasn't too capable. What do you know? Yeah, so it brings me to a lot of people that I ask, Kubana, what made this person great? For an example, what made Shaka Zulu great? Let's just ask it from here home, because that's where so what made him great? It's not him being fearsome. It's not him being a powerful whatsoever guy. You understand? It's not him being, but it's him being able to allow the other to be able to act on his behalf. You understand? It is good teams that make this dream work. It is people who allow other people to share or to have a share in their responsibility. Now that's how people feel great about themselves. That's how the ANC could never collapse. Because of reference. Yes, because when you arrive there, there's this word they like to throw around, deployment delegation. Okay. They like to delegate stuff. I understand. And they like to give up. Deploy and stuff. I understand. And then let people do it. That's what makes them great.